Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аслан Бжьаниеи Адыгеиа пасатәи ахада, абизнесмен, амеценат Ҳазреҭ Совмени аишьцәажәарақәа мҩаԥыргеит Аԥсны Ахада Москва иҟазаара иалагӡаны. Уи аҟны ирлацәажәон азҵаарақәа жәпакы. Аслан Бжьаниа иҳәеит акоронавирус иахҟьаны иахьа Аԥсны иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Ҳазреҭ Совмен акрааҵуеит Аԥсны ҳаҭырла дазыҟоуижьҭеи. Убри аҟнытә иӡбеит иахьатәи имариам аамҭазы иааирԥшырц ҳтәылахь имоу агәыбылра. Аишьцәажәарақәа ирыбзоураны Ҳазреҭ Совмен 50 миллион мааҭ Аԥсны ацхыраара аиҭеит. Арҭ аԥарақәа аҿкы чымазара ковид иазкхоит. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны аҩыза ду иҟаиҵаз ацхырааразы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы Ҳазреҭ Совмен пату ду шиқәырҵо, еснагь гәаартыла ишизыԥшу. Урыстәыла Амшын Еиқәатә флот арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара архәҭа Аладатәи арратә округ иаҵанакуа Урыстәылатәи архәҭа абазақәа рҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргеит. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аинформациеи амассатә коммуникациақәеи рдепартамент излаанацҳауа ала, иара убас аус рыдырулеит аруаа рҭаацәарақәа ахьынхо аҭыԥқәеи амҩақәеи. Уахыки-ҽнаки рыла Урыстәылатәи архәҭа специалистцәа иааидкыланы 80 000 ԥшьыркца метра иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргеит. Урыстәыла Амшын Еиқәатә флот арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара архәҭа Аԥсны иҟоуижьҭеи 600 000 аԥшьыркца метра иаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы акоронавирус аламырҵәаразы ахәшәқәа карҭәахьеит. Акоронавирустә инфекциа ахьлылаҽыз иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит ацхыраара лас Гәдоуҭатәи аҟәша аиҳабы Манана Заканбеи-иԥҳа Сергегиа Аиба. Лара ари ацхыраара лас аҿы 40 шықәса рҿынӡа аус луит. Ари аамҭа иалагӡаны аӡәырҩы рыԥсҭазаара еиқәлырхеит. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистрра анадыркуаз аамҭазы иақәыз адебитортә уал 3 миллиард мааҭ рҿынӡа инаӡон. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинформациатә маҵзура ТАСС. Урыстәыла аԥхьаӡаратә палата аудитор Светлана Орлова излазгәалҭаз ала, аминистрра адебитортә уал ахьтә 80% Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ирыҵанакуан. Аԥхьаӡаратә палата ахаҭарнак анаҩс излазгәалҭаз ала, арҭ ареспубликақәа ауал рықәххоит ҩганктәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны инарыгӡаз аусурақәа рзы аҳасабырба аныҟаҵаха аамҭазы. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭаҿы иацҵоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа ԥшьҩык рус ахәаԥшра. Адгәыр Аутлеви Витали Кулови ахара рыдҵоуп рнапынҵақәа рықәымныҟәара иахҟьаны иаанкылаз Анзор Ҭарба ирҭаз ааха ӷәӷәа иахҟьаны иԥсҭазаара дахьалҵыз азы. Даҽа ҩыџьа, ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа ԥасатәи аиҳабы Бадри Џьыкырбеи уи ихаҭыԥуаҩ Аслан Ҷыдии ахара рыдыԥхьаӡалоуп руалԥшьақәа қәнагала иахьынармыгӡаз азы. Уи иахҟьаны Анзор Ҭарба иԥсҭазаара дахьалҵыз, зус ҭырҵаауаз Нугзар Папаа ааха ӷәӷәа ахьиоуз азы. Анзор Ҭарба ихаҭа гәҩарас дрыман Омар Мерцхәлаа иӷьычра далахәын ҳәа. Ари аус еилыргара мҩаԥысуеит ԥхынгәымза аахыс. Аҩаша аҽны аганқәа ирзыӡырҩын. Аҳәынҭқарратә хараҵара Адгәыр Аутлеви Витали Кулови 11 шықәса аҭакра рыхәҭоуп ҳәа аԥхьаӡоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ԥшаара аҟәша аԥасатәи аиҳабы Бадри Џьыкырба иганахьала апрокуратура азеиԥш режим ала ԥшьышықәса иқәҵатәуп ҳәа аԥхьаӡоит. Уи ихаҭыԥуаҩ Аслан Ҷыдиа хышықәсеи бжаки. Зус ҭырҵаауа Адгәыр Аутлеви, Витали Кулови, Бадра Џьыкырбеи Аслан Ҷыдиеи ирыдырԥхьаӡало ахара иақәшаҳаҭым. Анаҩстәи аус еилыргара иацҵахоит абҵарамза 10 рзы, усҟан еилкаахоит иарбан хароу урҭ ирыдҵахо. Ателехәаԥшреи арадиодырраҭарақәеи ахәаԥшцәеи азыӡырҩцәеи ибзианы ирбарц, абжьы раҳарц азы ишахәҭоу аус руазароуп аҳаракырақәа рҿы иқәгылоу амыруга ҷыдақәа. Урҭ рҭагылазаашьа зеиԥшроу иазкыз аилацәажәара мҩаԥган. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭеи ателерадиоеилахәыреи, Абаза ТВ, ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны еимадареи аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳазҭагылоу аамҭазы ателехәаԥшра аефири арадиодырраҭарақәеи ахәаԥшцәеи азыӡырҩцәеи рҟынӡа анагара акыр иахьыуадаҩу аҭыԥқәа маҷӡам. Уи зыхҟьо аҳаракырақәа рҿы иқәгылоу амыруга ҷыдақәа русура аҿҳәара ахьынҵәаз ауп. Иҟаҵатәузеи иахьа аҭагылазаашьа аԥсахразы? Абри азҵаара аӡбаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала иаԥҵан аусутә гәыԥ. Дара аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы ашәҟәы еиқәдыршәеит. Аҳәынҭқарра Ахадара рыдҵала ааигәа еиҿкаан агәыԥ убри азҵаара ҭызҵаауа, агәыԥ аус ауит, аилкаақәа абра иҳарҭеит, иахьа ааԥхьара ираҳҭеит иахьа ҳколлегацәа, нас еибаҳҳәеит иҟоу аҭагылазаашьа, аҭагылазаашьа ус иармарианы узалацәажәаӡом, аҭагылазаашьа хәыҷык ихьанҭоуп, еибаҳҳәаз аусқәа рыла аӡбашьа амҩа аԥшаара ҳаҿуп, иаҳԥшаароуп, егьыҟаҳҵароуп. Уи ауп дҵас иҳамоу. Асигнал здызкыло амыруга ҷыдақәа аус рыдулара ахарџь рацәаны иацуп. Уаанӡа ателеканал Культура Аԥсны иахьахәаԥшуаз азы Москва аԥара ршәон, аха араҟа аҭыԥантәи анапхгаҩцәа рҳәоу еиқәымшәара иахҟьаны иадыркит. Убри ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра афинанстә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Иахьазы ателерадиоеилахәыра аунитартә наплакы Аԥсны аимадара аҟны 5 миллион мааҭ ауал ақәуп. Убри ахьтә сынтәа ишәан 1 100 000 мааҭ. 2009 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра арбара ацифра ашҟа аиагаразы аусқәа хацыркын, аха аамҭақәак рышьҭахь уи зынагӡамхеит. Ҳаԥхьаҟа апроектқәа ҳәа акыр аус рыдыжәулома? Хазы апроект дуӡӡа ателехәаԥшра аформат ҿыц аушьҭра азыҳәан ҳаҿуп. Апроект ҳаҿуп, апроект анагӡара ҳалҳаршар ҳҭахуп иааиуа ҩышықәса рыла. Анагӡараҿы ус ԥырхага ӷәӷәак ҳмоур, адҵа ҳамоуп Аԥсны аиҳабыра рҟынтә, убри апроект ҿыцны, иҿыцу аформат ала ателехәаԥшра аиҿкааразы. Беслан Ҳалуашь убасгьы иҳәеит, ателехәаԥшраҟны ицо аефир хаҭабзиара ҳаракыла ахәаԥшцәа рызнагара аиҿкааразы Аԥсны аиҳабыра ргәы ишҭоу, ҳаԥхьаҟа ателеирбагақәа рмыругақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара, Урыстәыла Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы еиҿнакаауа акомплекстә план алаҵара. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, аԥҵара амза 4 инаркны инеиԥынкылан хымш атроллеибусқәа русура аанкылахоит ахырхарҭақәа зегь рыла. Ари аӡбамҭа абазақәа рмҩаду аҿы атроллеибус цәаҳәақәа рамхразы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирыдҳәалоуп. Уи ашьҭахь урҭ ацәаҳәақәа Аидгылара мҩаду ахь ииагахоит. Араҟа уажәнатә уи здыркуа ашьаҟақәа адырсхьеит. Автобусқәеи амаршрут таксиқәеи макьаназы ажәытә маршрут ала иныҟәалоит. Аԥҵара амза 1 инаркны Аидгылара, Лакоба, Арӡынба рмҩадуқәа рҿы Ганктәи аныҟәара алагалоуп. Ауаажәларратә транспорт акәзар, уи мышқәак рыла Аидгылара амҩаду ала аныҟәара иалагоит. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны абазақәа Џьонуа, Гәлиа амҩадуқәа рҿы акоммуникациатә еимадарақәеи аӡи, иара убас аӡыцрыҵымҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр 24-тәи жәларбжьаратәи Фиодор Достоевски ифестиваль иалахәхоит. Афестиваль аҿы идырбахоит аспектакль «Игрок». Иара мҩаԥысуеит Достоевски дахьиз Новгород ақалақь аҿы аԥҵарамза 6 инаркны 13-нӡа. Аспектакль қәыргылаҩыс дамоуп Естониатәи арежиссиор Антон Киселиус, аинсценировка автор аԥсуа шәҟәыҩҩы Елиа Џьыкырԥҳа. Абраҟа иҳәатәуп аспектакль аконцерт хәҭа Моцарт иҩымҭа «Реквием» ала ишышьақәгылаз. Инанагӡараны иҟан аԥсуа ҳәынҭқарратә капелла, аха аурыс драматә театр аиҳабы Ираклиа Хынҭәба иажәақәа рыла, дшымгәыӷӡоз афестиваль ахь ацара мышқәак шагыз, акапелла афестиваль аҽалархәра мап ацәнакит. Аха аурыс театр аиҳабы илиршеит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵра. Акапелла ахаҭыԥан афестиваль ахы аланархәуеит Владимир Беглецов напхгара ззиуа Санкт-Петербургтәи аконцерттә хор. Ари Аԥсни Санкт-Петербурги еидызкыло жәларбжьаратәи проектхоит ҳәа азгәеиҭеит Ираклиа Хынҭәба. Аспектакль «Игрок» афестиваль аҿы идырбахоит аԥҵарамза 8 рзы. Афестиваль апортал Культураҿы ишиашоу ицо аефир ала ирбарц рылшоит зегьы. Абасала, ҳаԥсуа хәаԥшцәагьы алшара рымоуп аԥсуа культура аҿиараҿы акрызҵазкуа ахәылԥаз хаҭала ахәаԥшра. 45 шықәса раԥхьа, аԥҵара 1965 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны ауарӷан абжьы Аԥсны иқәыҩуеит. Уи аҽны имҩаԥысит аконцерт ҳтәыла амузыкатә ԥсҭазаараҟны адаҟьа ҿыц аазыртыз. Пицундатәи акурорт асовет аамҭа аахыс еицырдыруа аԥсшьарҭа ҭыԥуп. Аԥсшьаҩцәа рнаҩсангьы арахь иаауан КПСС алахәылацәагьы. Дара изныкымкәа Пицундатәи ауахәама ахыбра иаҭаахьан. Акурортқәа рнапхгара аҭара азанааҭ еидгылақәа рцентртә хеилак ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсшьаҩцәа еиҳа еиӷьны рымаҵ ауразы ауснагӡатәқәа жәпакы рынагӡара инақәыршәаны иӡбан Пицундатәи ауахәама аиҭашьақәыргылара, анаҩс уаҟа ауарӷан ықәдыргыларц. 1973 шықәса рзыҳәан даҳзааит иара афирма аиҳабы Шуке ҳәа Потсдамынтәи. Дааит, акурорт налс-аалсны игәеиҭеит, иара убри арган ахьдыргылоз ауахәамаҿ дыҩналан ибеит. Нас иара ус иӡбеит, ара ҳара арган аргылара ҳалагаанӡа аԥхьа иҭаҳҵаароуп акустика зеиԥшроу. Акустика шыҟаҵатәу, нас иара иахьақәшәо иахьыргылатәу. Абарҭ зегьы иара даан, исгәалашәоит, абас жәамш раҟара дыҟан, абри адҵа ҳаҭан дцеит акурорт аиҳабыра. Убри инақәыршәаны Москвантәи иаагеит, усҟан иуҳәо кылҵуан, акурорт Пицундазын иаҭахыз зегьы, кыр иаԥсаны ирыӡбоз зегьы ҭыҵуан. Инақәырццакны иаҳзааит Москвантәи алабораториа дуӡӡа акустика аилкааразы. Урҭгьы абас мызкы, бжакы, 15 мшы раҟара аус руан, иахьахәлаанӡа убри ахрам аҩныҵҟа иҭан, зны ихысуан, зны абжьқәа дыргон. Нас акустика еилыркаан, уаҩыза нрыжьит, убыс иалыркааит иара, ари ахрам аҿы даара акустика бзиоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Насгьы убыс иалыркааит арган ахьыргылатәу аҭыԥ абра иҟалароуп, нас иҟаҵатәқәоу уи анаҩсангьы. Анаҩс 1975 шықәсазы Валери Џьонуа Москваҟа иԥхьеит акурортқәа рнапхгара аҭараз азанааҭ еидгыла ацентртә хеилак ахь. Дцангьы иҿаԥхьа иқәыргылан Потсдам афирма Шуке даҭааны ауарӷан аагашьас иҟаҵатәу азҵаарақәа рҭыԥ иқәиҵарц. Ауарӷан ықәдыргылараны иҟан 1976 шықәсазы, аха Валери Џьонуа иуалын уи 1975 шықәсазы иааганы ақәыргылара рылшартә еиԥш аҟаҵара. Адырҩаҽны иара дагьԥрит Берлинҟа идҵа анагӡаразы. Уаҟа иара даҭааит азауад, иблала ибеит аҟазацәа рус шынарыгӡоз. Абас ԥшьымз, хәымз раҟара аграфик аҿы ари адҵа сиҭахьаз аиҳаб ду Москватәи излеиҳәахьаз ала саахан арахь аграфик аҩра ҳалагеит. Уа ианырҵеит аграфик аҿы сара афундамент саналгауа, нас атранспорт агаразыҳәан ҳәа ианбаҟаҳҵауеи атранспорт, ианааиша, ианцаша, ианнаргаша, нас ҳара ҳмонтажникцәа уа инеиуеит, уа ианнеилак ахылаԥшра ииҭаху, шырхазгылатәу, убри зегьы схахьы иганы убыс аграфик ҟаҳҵеит. Афирма Шуке аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нанагӡеит. Анемец специалистцәа ҩымз инарзынаԥшуа Пицунда аус руан, ауарӷангьы иарбаз аамҭа инақәыршәаны аҭыԥ аҟны иқәыргылан. Убасала, абҵарак азы, 1975 шықәсазы, Пицундатәи ауахәамаҿы ауарӷан аконцерт мҩаԥысит. Раԥхьаӡа акәны уи арҳәараҟны ихәмарыз иреиуан Леипцигтәи аконсерваториа апрофессор Вольфганг Шетелихи Томас Аԥшьа ихьӡ зху Леипцигтәи ауахәама ауарӷанарҳәаҩы Ханнес Кестнери. Уи нахыс Пицундатәи ауахәамаҿы традициала аклассикатә музыка ҭагалантәи аконцертқәа рымҩаԥгара иалагеит. Араҟа рҟазара аадырԥшуан адунеи зегьы аҟынтәи иаауаз арӷанарҳәаҩцәа. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа инаркны Пицунда имҩаԥырго иалагеит аклассикатә музыка аԥхынтәи афестивальқәагьы. Иахьагьы, иахьа уажәраанӡагьы абраҟа ашықәс цахьеит. Даара ибзиаӡан акультура ахәшҭаарақәа хадас иуҳәозар, убыс культура ҭыӡны абас иҟалеит. Даара ирыдыркылоит. Арҭ аԥсшьацәа рымацара ракәым. Ара есышықәса имҩаԥыргауеит еиуеиԥшым аконцертқәа, ибзианы ҳажәлар иргәаԥхоит. Ҳаԥсны азы ихьӡырҳәагахан иҟоуп. 1992–1993 шықәсазтәи Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ауарӷан хышықәса абжьы гомызт. Имариамызт уи абжьы аиҭашьақәыргылара, аха Урыстәылатәи ауарӷанырҳәаҩцәа рыцхыраарала уи абжьы еиқәыршәан. Ауарӷан акыр идуу, аха даара иуашәшәыроу музыкатә рҳәагоуп. Уи есхәышықәса еиҭашьақәыргылалатәуп. Аамҭак азы иара еиҭаанкылан 2011 шықәсанӡа. Аҭагылазаашьа анеиӷьха, арҳәага ҟазҵаз анемец фирма аҟазацәа иагыз иабзаз зегьы гәаҭаны еиҭеиқәдыршәеит. Убри аахыс ирыццахеит афестивальқәеи ауарӷантә музыкатә концертқәеи. Пицундатәи ауарӷан абжьы зегьы аршанхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Дауҭ Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер. Уи аатуеит академик Зураб Џьапуа диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазку аиҿцәажәарала. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп Даур Занҭариеи Енвер Ажьибеи Владимир Занҭариеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп Владимир Басариа ироман «Алахьынҵа анҵәамҭа». Иара убасгьы ара иуԥылоит ашәҟәыҩҩцәа Терент Ҷаниеи, Борис Қаџьаиии, Анатоли Лагәлааи ражәабжьқәа. «Аҿар рыбжьы» арубрикаҿы ажурнал аҟны иануп Чазина Бганԥҳаи, Есма Ҭадуаԥҳаи, Расида Сҭаниаԥҳаи рҩымҭақәа. Аҵарадырреи апублицистикеи рыҟәшаҿы ажурнал иануп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа «Аамҭа ашьҭақәа» захьӡу «Имшынҵақәа» рынҵәамҭа. Иара убасгьы ари аҟәшаҿы иуԥылоит Цира Габниаԥҳаи, Раиса Гәыблиаԥҳаи, Ева Ҭаниаԥҳаи рнаукатә усумҭақәа. Ажурнал «Алашара» Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иаарласны инагахоит. Иааиуа амзақәа рзы амш зеиԥшрахо иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анаҩстәи анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Аԥсны ақәа ауеит, аха иҳамҳәарц залшом ҭагалан акыр аԥхарра ацны ишааиуаз. Изеиԥшрахои аԥҵарамза, иҳазнархиои аӡын? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәоит иахьа. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ҭагалантәи аԥсабареи амш бзиақәеи ҳтәыла ауааԥсыреи зыԥсшьара мшқәа зхызгарц Аԥсныҟа иаауа асасцәеи дыргәырӷьартә иҟан, аха ҭагалан аҵыхәтәантәи амза ҳанҭала нахыс ақәоурақәа ирылагеит, еиҳа ихьшәашәарахеит. Аԥсны ҳауацәажәозар, ҭагалани ааԥыни ари аҳауа анҽаԥсахуа аамҭоуп азыҳәан, цәыббрамза инаркны, ноиабр налаҵаны, ациклон хьшәашәақәа раароуп изыхиоу. Сынтәа хаҭала ҳауацәажәозар, ҳазҭоу амзазы, ижәдыруеит, ашьха ҭыԥқәа рҿы уажәы асы ауеит. Уаҵәы инаркны аҳауа иаҳа иҭышәынтәалоит, аха амшын аԥхарра ахьаҵоу азыҳәан иааиуа аҳауа хьшәашәеи реиҿагылароуп изыхиоу абри хымш еиҳаны ақәоурақәа. Аҳауа еиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам, иҟоуп ҭагалан иаҳа ахьҭа ацны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа аԥхарра анеиҳау. Ҵыԥх ҭагалантәи аамҭа есынтәатәи еиҿҳарԥшуазар, ҵыԥх, ишыжәдыруа еиԥш, цәыббрамзазы, 10 рзы Риҵа асы ҳзауит. Уи нас иаабац Аԥсназы иара, нас аҳауа шьақәгылареи аҳауа еиҭакрақәеи роуп изыхиоу. Ҭагалан аԥхьатәи амзақәа ирыцыз аԥхарра иахҟьаны ақәоурақәа раамҭа аҽаԥсахуеит, абасала урҭ маҷк ихьшәаны илеилоит. Аус аауеит, иҳамоуп алабораториа, уа имҩаԥаҳгоит ҳара ҳгәаҭарақәа аҳауа иаҵанакуа. Исҳәар сылшоит, ноиабр азы аҳауатә уашәшәақәа рлеира иаҳа ирацәахоит цәыббрамзи жьҭаарамзи раҵкьыс, иара убасгьы ԥхынҷкәын, декабр ҳәа изышьҭоу амзазгьы ахьшәашәара ҟалоит, 7 градуск, 6 градуск ыҟанӡа. Ҳаԥхьа ишьҭоу аӡынразы акәзар, аҵаа ӷәӷәа ҟалаӡом, аха асы аур алшоит ҳәа азгәалҭоит Асида Ахсалба. Ашьха ҭыԥқәа рҿы иаҳа асы алеира азгәаҭахоит ҳазҭоу амза инаркны иара декабр мзазгьы. Арахь, иаҳҳәап, Приморская зона ҳәа изышьҭоу, амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу адгьылқәа рҿы аҳауатә уашәшәақәа асы аганахьала февраль азы иаур алшоит. Ус исҳәар сылшоит, аӡын ҵыԥхи сынтәеи иаҳа ихьшәашәарахоит ҳазҭало егьырҭ ашықәсқәа раҵкьыс. Ашықәс 21 инаркны аӡын иаҳа ԥхарра ҟалоит, аԥхынгьы аарҩарақәа ушьҭа идәықәлоит хәышықәса рыҩныҵҟа. Амра ԥхома, ақәа ауама, аус злоу агәалаҟара бзиа ауп. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы шәгәы бзиаз, шәхы шәацклаԥшла. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы-хыло иҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа алеира алшоит, уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.